tagasi Sportlandi kanalile. Mina olen Lotta. Ja mina olen Liisa. Ja me oleme Õed. Ja Howl Sisters hooaeg 2 alustab nüüd. Sellel hooajal võtame teid endaga kaasa õue. Oodi. Ja teeme kõik koos läbi erinevaid ägedaid väljakutseid. Howl Sistersite teise hooaja esimeses videos võtamegi teid just endaga kaasa õue. Et veeta kõik koos üks kargelt talvine päev ja lähmegi kohe varsti vaatame, kuidas meil need talvised ülesanded siin sooritatud saavad. Aga kõigepealt lähme me viskame pilgu peale Sportlandi ostufestivali pakkumistele. Ostufestivali pakkumisi saadete uudistada nii Sportlandi e-poes kui ka tavapoes. Aga meie suundume praegu e-poodi. Nüüd on kätte jõudnud aeg, kui me peame valima endale outfitid. Liisa on juba alustanud, vaatame, kuidas tal sellega läheb. Mul läheb niimoodi, et ma tulin siia Sportlandi kodunähele. Siin on täiega flashing, ostufestival, hinnatal -60. Ja kuna meil on täna 2 talvist tegevust, siis on meil vaja kokku valida 4 outfiti. Ja ma annan teile siis väiksed vihjed, mille järgi saate siis natuke lõputada, mis need talvised tegevused on. Meil on siin praegu välja valitud 2 jalanud. Ühed on siis sellised mustad timbukad ja siis on meil siin sellised ägedad The North Face'i vägagi talvised saapad. Oleme paari opet juba ka pannud siia valikusse meile valmis. Näiteks selline kollane Heli Hanseni parka ja üli trendikas, kuidas on siis mingi puffer jacket North Face'ilt. One eternity later. Meie outfitid on valitud. Ja nüüd on aeg hüpata. See on otsases mõttes. Meie esimest lokatsiooni! 1, 2, 3! Me oleme kohal. Me oleme uisuplatsile tulnud ja siin läheb väga põnevaks, sellepärast, et mina näiteks uisutada ei oska. Mul väiksed baasteadmised on. Paneme oma oskused siin nüüd proovile ja vaatame, kuidas meil läheb. Uisutamiseks valisin siis endale sellise mõnusalt paksu tikise jope ja sellele sobiva mütsi. Oniilikindad, ei viha kunagi alt. Ja Sportland lahkelt pakkus meile ka uiske. Nii et saime sellised seest pehmed ja äärmiselt libedad uisud. Uisutamiseks sain mina Sportlandist endale selga North Face'i helesinise sule puffer jacketi. Siia juurde mõnused ja paksud North Face'i käpikud, New Era must müts väikeste detailidega. Seiklus on siin läbi saanud, seega on aeg liikuda uude lokatsiooni. Ja vaatame, kuhu me siis välja jõuame. Me oleme jõudnud omadega rappa! We made it! Me oleme siis tulnud nüüd Pääsküla raba matkarajale ja siin on täiesti imeline talve ilm. Me lähme vaatame nüüd selle matkaraja üle, kas me näeme mõnda lindu, looma, kas või mõnda looma jälgegi äkki. Ja kui näeme, siis näitame teile ka. Yes! Nii et lähme! Rabas liikumiseks valisin ma endale veini punase pika Nike sule mantli ja North Bendi müts muidugi sees. Hästi soojad Timberlandi saapad ja muidugi ei saa mainivate jätta North Face'i mustis sõrmikuid. Raba matkaks valisin kollase Heli Hanseni jope, et mitte kaduma minna. Rabas North Bendi müts ja sobivad North Bendi kindad. Ja muidugi kõige mõnusamad talvise matka saapad North Face'ilt. Ja oma kaamera varustuse tassimiseks haarasime ühe Adidase seljakotti ka. Siin on ikka üli mõnusalt... Anandaks. Siin on üli mõnusalt talvine praegu. Kõik on siuke rahulik ja inimesi pole. Pärast väike talisuplus. See on väga trendikas sellel aastal. Mis seal toimub? Ei näe. Lotal oli küsimus, et... Kas koprad magavad talvel või? Aga... Ma ei ole päris Aleksei Turovski nagu jutustamistega kursis olnud praegu, et... No seal augus nüüd ei ole kindlalt. See väike... Metsake, mis siin seda raba ümbritseb, näeb küll sõike välja, et siin võiks olla mõned loomad,
Need koprad. Mägrad. Aga ainuksed loomad, keda me oleme siia näinud, on kaks koera. Parem kui mitte midagi. Täpselt nii. Kuidas meil läheb? Oh, tempakalt. Tempakalt. Ja tempomeister on ees. Aga ega muud moodi ei saagi. Kuidas sa muidu treidmi teed? Siin paneme endale natuke soundtracki ka siin. See on nagu kõige liisalikum asi, mida teha lihtsalt. Me jõudsime tornini! Woo! Wow. Me saime oma neljakildise väikse ringi tehtud. Ja meil on põsed punased ja päevane trenn on tehtud. Nii et nüüd on aeg suunduda tagasi. Me oleme tagasi. Ja meil oli väga lõbus päev. Ma loodan, et ka teile oli meiega väga lõbus. Kirjuta kindlasti video kommentaaridesse, milline oli sinu arvates kõige ägedam outfit. Ja ära unusta tsekata Sportlandi ostufestivali pakkumisi, kus hinnad on alguni -60%. Aga seniks, stay cool. Stay fresh. Ja näeme juba järgmises videos. Tšau! Bye!